Khulumbai kha tabuk tei buksongno hain hai norokni Deepak Entertainment YouTube channel tabuk tei buksong tini hain hai norok bai kwbangma kok lam twi phaiphika. Tabuk tei buksong nini kok wngkha chini Tripura o je tabuk Lok Sabha election paimani yagulo je emon khe tulung tulung nukjagwi tongkha. Miyani je ghotna rok norok nukha na Usa Bazar o BJP ni mafia gunda rok no BJP bai no o rang puisa no sek laiwi borok kaisa tei kaisa no gulli kok lai buthar laimani nukjak kha tabuk tei buksong. Tamoni bagwi o kok saka hwnkhe kwbangma chini Tiprasani bisingo bo obo hai rang, lub, pot lub, nini achukthai, post, obo haino twiwi nasle laimani, khamai laimani, torjak laimani mar nukjagwi tongo. Oboni bagwino o wanjwi rokni je miya buthar laimano twi khorsawi ma saka. Tabuk tei buksong chwng abono twino belai kheno chwng nangsukmani kok salainai. Norok bujinani chaitok di, tei kisa kha lok di, kisa video kolok phano wngwi mano tabuk tei buksong. Aboni sikang norok ano video no like tei subscribe tei bell icon no kisa click khe ridi tabuk tei buksong. Tei hamjakma ridi, tei norokni comments, norok je support khai tongmani, aboni bagwi paiphlaiya hambai tei salute rwo tabuk tei buksong. Kok khai chini Tripura o norok sai manna, koyek jona kebengnai bo dol bubagrano tabuk history o nai naikhai 25 bosor, yang 10 bosor, 35 bosor chawi thangnai CPM party rok, Raj family bubagra bosong no mang kebengwi bubagrani jaga huga sek baiwi borokni borokno dabai kha Tripura hao. Tabuk raja chai tongo. Hwnkhe bobo hai khe borok politics no thung, aborokno twibo sanai tabuk tei buksong. Tabuk bubagra bosongno sabo kebeng kok sini bukung barani bisingo hwnkhe sabo norok kaham khe sai manna ex TPF nwi sini bukhukjwk Patal Kanya Jamatia belai kheno joli jago, belai kheno nasle jago. Events khe sak sakno hamya sanai, sak sakno bini social media rogo nukmani bubagrano kutukjak, bubagrano lutinani phaio BJP o, bibino candidate rikha, koto rokom rok kok sawi bubagrano opomanito khaiwi sak sakno jolijakma rok nugo. Hwnkhe bini logi chango bugo tongnai rok WhatsApp group rogo bo tabuk tei buksong norok nukna. Kwbangma kokno twiwi borokni secret WhatsApp group rok tongo. Maharani Kriti Singh Debbarma no kebo vote ta ridi rok hinwi viral wngmani rok norok thani khna bai khana. Borok tamni sa, chwng PKMM ni bwsarok, chwng PKMM jebabe samung khai, o babe no kok ma khnanai hinwi viral wnglaijak. Abono chwng kisisa khnanai nawano koyekjona borok Kriti Singh no vote ta ridi hinwi samani no, tabuk tei buksong. Chwng chini PK madam ni bwsa, chwng bono follow ma khainai. PK madam srai srai sai tongo, Pradyot no bibijwk no vote ta ridi hinwi. Je bono fail khaiyani bagwi birodhi shokti tongnai CPM no vote rwi ma rwnai. Pradyot ni bibijwk no fail khaiyani bagwi vote rwnai CPM bo. O kokno jotono buchina di, kebono share ta khai di o kokno jotono. Hamle Kriti Singh no tabuk bwskango vote pass khai rw hamane Pradyot ni credit teibo bangwi thangnai. Haini bagwino Kriti Singh no jekobo fail ma khainai joto chini khwna Lok Sabha khwna 26 tarigo kebo vote ta rokhodi. Aphano Kriti Singh no jekhe phano ma mechenai. Kaisa sakhlaimung Kriti Singh no kebo vote ta rwdi. Kintu Kriti Singh no kebo vote ta rwdi. Kriti Singh abo double zero khunju kanjak khe nuknai. Buchikha? Khwnabai kha tabuk tei buksong rok, borok tam kaisa, amchukai bubagrano nasle jago. Haikhe borokni yaphang tamo CPM. CPM rok kunu somo phano Raj poribar, Raj family sini rajani mung hoite, history hoite jotono remove khainani muchungjago Tripura hani history no borok, mane swbai sugwi khinani muchungjago, kusugwi khinani naio. Sei rokomno tabuk chini bukhuk Patal Kanyani team song borok o hai kheno bubagrano aswk kai jolijak tongo. Borok kaisa bedek CPM ni bedek abo kaham kai muitu narwkdi tabuk tei buksong. Borok bubagrani khorang khwnai simaya, bubagrani khorang khwna kaino borok bubagrano aswk kai bumung khwnai mang rok sramwi kick rok rwmani norok nukkhana. Direct sai tongo ang norokni Pradyot no lathi kick rinai ang no hinwi bo aswk kai power bahodri phunugwi. Simwlang, ang simwlang Pradyot ni mang kaya khaiwi lathi rwnai ang no. Mang rok sramwi kick rok rwmani norok nukkhana. Direct sai tongo ang norokni Pradyot no lathi kick rinai ang no hinwi o aswk kai power bahodri phunugwi phuning call chini takhuk Kok Tripura ni Samir Debbarma bai bo, bo phone khai kok samani jaga chwng khwnakha. A jaga bo bini sak chaya gosiya, bo ulta media anchor Samir Debbarma Kok Tripura ni bono se chaya sramwi tongkho. Hwnkhe bini bahodri busuk bini mane bo busuk phan phunugwi tong, tar mane Tripura hao bo saichungno phan gwnang hinwi uansugwi tongna tabuk tei buksong. O kok belai serious nana nangnai. Bubagrano mang sramwi jottoni bwskango kick lathi ri man hwnkhe o borok bubagrano butharwi bo mano. Aboni bagwino be careful. Takhuk tei bukhuk, abo poste babe ang saya, kisa secret babe khwnamani. Bwswk jora tei kubui abo ang siya, hai phano je khwnamani tabuk plan hwnkhe bubagrano borok butharnani bagwi chaitolai tongo. Abo secret ni kok hwnwi ang kisa khobor mankha, nobar bui tongo. Takhuk tei bukhuk, aboni bagwi be careful. Jotto Tiprasa rokno ang obo hai rokno kisa nojor narwkdi, norok uklok bwsang kisa wngdi, bubagrano kisa logi tongnani khaidi. Borok o pod ni bagwi, rang ni bagwi bubagrano butharwi phano mano. Chini Tiprasa rok amsuk khai wanjwini chalo kwlaiwi butharwi phano mano. Oboni bagwi tini seriously babe norokno ang o kok rok sanani bagwi ma phaikha, baidho ma wngkha takhuk tei bukhuk. Bwswk jora tei kubui abo ta ang pusti khaya, swbai sugwi sai maya, hai phano je khwnamani mote takhuk tei bukhuk ang ma saklaikha. Haikhe takhuk tei bukhuk, oboni bagwino miya bo nukha na o je rang puisa seat manthai sokthai je election campaign rogo rang sokpaimani je Lok Sabha election o election wngnani bagwi a rangno seklaiwino miya gulli koklaimani wanjwi bosong rok. Sei rokomno chini Tripura o bo koyekjona borok takhuk tei bukhuk rangni bagwi chini bubagrano pointo butharnani chaitoklai tongo, obo bisingni kok. Norok nukna je borok Tipra hano sano phiyoknani hwnwi samung khai tongnai kebengwi tongphaikha. Vote ta rwdi, ang a kokrokno aswk kisa khwnarikha, haiphano pura norokno khwnarliya. Sabo sabo sakha norok nischoi khorang bujibai khana, even ki norok sibo sinibai khana o borokrokno. Abo jottono ex TPF party. Borok komornai, sure komornai. Borok tei jibbono politics o bwsaibo manglak, kuchugo kaibo manglak, borok jeswk bubagrano nasleka abswkno tolao kwlaisinai. Obo ani kok takhuk tei bukhuk. Nini madam Patal Koina hinwi borok sak sak gosio. Bo koibar vote ni bagwi Tiprasa rokno thogika. IPFT tongphuru vote ma bwsai wngwi kogwi phai. A jaga bo laptop khogo hinwi dusiwi phaiwi kagwi phai TPF ni 2014 o achai phai borok. Abo jotono history tongo. Aboni pore pura borokno biswas khai rakha, samai tang rikha. Chini Tiprasa no chwng phiyogwi maya sak, Bangladesh no chwng go back khai maya sak, chwng vote o bwsaya hinwi. Takhuk tei bukhuk norok sai manna. Bwswk khai thogika, bwswk khai court case khainai hinwi Geneva rogo thangwi gurikha. Kaisa kaisa borok 2 lakh, 3 lakh rok rikha. Even ki kaisa kaisa borok 30,000, 40,000, 50,000 khe rinai tongkha. Obo hai norok tabukbo history nukna, receipt copy rogo tong tongo. Hwnkhe a borok bubagra bai chukti potro khaiwi election o ADC o bwsanani bagwi seat kwbangma maya hinwi se kha koi thangnai borok. Tini toisa Ompi o borok candidate riphaikha BJP bai thangwi. Nijini sample TPF swbaiwi BJP o habwi vice president hinwi thangwi candidate riphaikha, a jaga o vote ma bwliya. Unsuk khai Tiprasa no kebengwi tong. Tabuk swk jora norok je tabuk bono je rwkthar tongnai rok, norok kunu Tiprasa phiyogwi de mankha, na ki norok ni manthai sokthai chakri pakri rok nai mankha, na norok no tam rikha, norok ni sak sago abo bichar khai sungdi takhuk tei bukhuk. Obo ang norok no seriously babe sao, kisa uansuknani khaidi bokhorogo. Norok no gumra khainai, norok no brain wash khainai, tamo khai saisung AC gari o gurinai, AC room o tongnai. Mokrai bo kubui sika, kubui sai mankha, Mokrai ni video rok naidi, bini audio rok khwnadi, Mokrai jera kok saklai tongmani, bo right. Koyekjona borok khai bini ukolok ukolok guri tongo, bini bwsa sini sao tabuk. Patal Koinani chwng bwsarok khi sadi hinkhe khi ma sanai, bo vote ta ridi hinkhe vote riya tongnai. Obo hai khaino kisi jon borok Ompi area o vote riliya, obo hai vote boycott khaimani, obo borokni pura yak tongo. Pura norokno ang video rok khwnarikha, ba kokthai recording audio rok khwnarikha na. Aboni bagwi takhuk tei bukhuk, be careful. O borok bwswk jora thangwi man, chini bubagrano phano attack khai mano. Obo hai tabuk bwskangni yapri baroklai tongo. Be careful, takhuk tei bukhuk jotono no tiyar wngdi, tei o borok kok kotor kotor sanai. Direct bo media anchor no se sai mano, ki ang norokni product no ki rinai, simlang hinwi sai tong mannai. O borokno norok rutuk di, o recording khwna rwdi, direct oboni bagwi tamo majra tong. Tei Tiprasa hinwi press meet rok khailaikha, abo warning rok rwlaikha, obo hai rokno mwthangnani bagwi, kintu obo bai kichu wngya, full action mananai, borokno direct nogo thangwi action mananai, borokno direct buma buphano o recording rokno ma khwna rwnai, tamni bagwi borok tini bubagrano aswk khai borok naslejak kha. Bubagra to borokno tabuk pointo hamya saya ko, borok proof khaito, tamo sakha bubagra, borok dalali khaikha, abo proof khaito takhuk tei bukhuk. Abono kaham khai uansugwi norok thangdi borokni nogo, obono twi case khaidi, direct bisingni kok tikhlaidi je bubagrano butharnani bagwi borok je sajis khai tongmani, obo hairokno rutukdi. Takhuk tei bukhuk, norok tabukni simino judino obo hairokno kasuya khai belai khaino sitra lanai, chini Tiprasa komornai, obo hai busungwi bwsanairokno mwthangnani nangnai. Haikhe takhuk tei bukhuk, ang bisi kokno lok rwkliya, aswk baino jotono no khulumbaikha.